lagu tu. Roh Kudus nuan bisi ba ditu. Roh Kudus nuan bisi enggau ditu. Roh Kudus nuan rindu ke aku. Nuan lembut, nuan manis, nuan ti merindangku. Penolongku diasuh Apaiku. Ku muka ati ngagai Roh Nuan Tuhan. Ku muka ati nyembah Nuan Yesus. Tegu meh kami, penuh ke kami enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Sekali agi kitai angkatka lagu tu. Roh Kudus nuan bisi enggau ditu. Roh Kudus nuan rindu ka aku. Nuan lembut, nuan manis, nuan ti merindangku. Penolongku diasuh Apaiku. Ku muka ati ngagai Roh Nuan Tuhan. Ku muka ati nyembah Nuan Yesus. Tegu meh kami, penuh ke kami enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Ku muka ati, ku muka ati ngagai Roh Nuan Tuhan. Ku muka ati nyembah Nuan Yesus. Tegu meh kami, penuh ke kami enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Tuhan, Nuan pengerindu kami. Oh, terima kasih Tuhan. Kami rindu ke Nuan. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai kami ba surga. Kami nyerah ke idup kami Tuhan ngagai Nuan. Kami nyerah seluruh idup kami Tuhan semina agai Nuan aja Tuhan yang Nuan pemadu manah, pemadu besai. Nuan Apai segala apai kami Tuhan. Terima kasih laban kami bisi Nuan, kami bisi ba ditu Tuhan. Kami nyerah semua ba jari Nuan. Haleluya. Amen. Amen. Selamat lemai. Selamat betemu baru dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Lemai tu ke 14 hari kitai udah uhh enda mindah lalu lemai hari dua tu kitai begempuru sekali agi di dalam pengasih Tuhan kitai dalam kitai betemu dalam gempuru rumah jaku Iban. Nyadi tema tauka. Rambai jaku Tuhan ti diangkat kitai malam tu iya nya pengangkat Jesus Kristus. Pengangkat Jesus Kristus tu selalu dikenang maya kitai ngingatka pemati Tuhan Jesus atas kayu regang. Dikumbai di dalam bahasa Malaysia Paskah. Nyadi Paskah tu dalam bahasa Yunani, bahasa asal Bup Kudus iya nya Pascha. Pascha tu iya nya kena kitai ngenangka pemati Tuhan Yesus lebuh Good Friday. Udah nya Tuhan Yesus angkat baru udah iya dikuburka, iya angkat niki ke surga pulai ngagai Apai lalu duduk ba sepiak kanan Apai Allah Taala ke di surga. Nyadi teks jaku Tuhan kitai malam tu ke bai aku uhh runding ke kitai maya kitai ke gempuru rumah lemai tu iya nya diambi ari surat Saint Paul iya ke nombor satu iya nya dikirum ke ngagai menua Korin. Ya satu Korin pasal 15 ayat 14. Nyadi bacha iya munyi tu, Lalu enti Kristus nadai udah diangkatka ari mati, reti nya pesan ti ditusui kami nadai guna, lalu pengarap kitai pengarap kita nadai guna. Ya, dalam jaku terjemahan baru Lai Indonesia. Bacha iya munyi tu, Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Ku Paul nganu sida di Korin, di menua Korin. Nyadi aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan ti kami sembah dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai serega lemai tu Tuhan kami datai ngagai nuan enggau ati ti pemadu baruh. Kami besugang di mua nuan Tuhan minta saup nuan laban kami nemu Bup Kudus tu ditulis ulih saup Roh Tuchi nuan Apai. Roh penyaup ti disediaka nuan Apai Serega. Nyelai lemai tu mega kami sama ngangauka Roh Kudus, Roh Tuchi nuan Tuhan datai enggau kami dalam gempuru rumah tu nyaup kami awak kelebuh kami ki merening ngagai jaku nuan kami nemu sereta ngelala peneka nuan di dalam pengidup kami. Saup kami Roh Kudus. O semua kami ki bisi begempuru online lemai tu Tuhan ari ki anak mit datai kami besai tuai Tuhan. O beri kami roh jenuh. Beri kami roh enti kami lelak Tuhan berekat kami enggau pengering ki ari nuan Tuhan Jesus. Beri roh jenuh ngagai bala anak uchu kami awakka sida iya mega ulih enggau kami sama-sama ningaka jaku nuan malam tu Apai. Berekatka setiap ruang bilik Ti benung begulai enggau kami online malam tu di dalam Gempuru Iban, Gempuru Jaku Iban BAM LAC. Puji ke nama nuan Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Nyadi lemai tu jaku pasca tauka paska iya nya siti maya endur iya kitai ngenangka pemati Jesus Kristus iya nya berengkah ari Good Friday hari lima iya hari enam enggau hari minggu iya nya hari pengangkat Tuhan kitai ke surga. Nyadi jaku Tuhan madah tadi enti Tuhan nya enda angkat ari mati. Reti nya pesan ti ditusui kitai nadai guna. Nama kebuah iya nyebut munyi tu menyadi ti dikerinduka Tuhan? Laban ti Tuhan Jesus Kristus nya enda angkat, enda diangkatka ari mati, tentu pengelepas kitai enda nyadi. Ya, tentu roh ti ngalah pemati nya nadai mega dikenang. Iya dalam pemberitaan Injil kitai. Reti iya nadai utai ki nyelai ari agama bukai enti Jesus Kristus nya enda angkat. Nya alai aba ayat 14 tu madahka enti Tuhan Jesus Kristus enda angkat, Allah Taala sia-sia meh iya pemberitaan Injil kitai. Nya alai sia-sia tu dalam jaku Yunani iya nya kenos. Kenos tu iya nya nadai guna tauka nadai kuasa. Ya enti Jesus nya enda angkat. Tang laban iya angkat, laban Jesus nya idup baru pulai ngagai serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai di serega, lalu iya bejanji dalam Bup Kudus madah ngagai kitai, Aku deka ngirumka Penyaup, ku iya, iya nya Roh Kudus. Ya baka ni ku kitai nemu Tuhan Jesus tu amat-amat angkat? Iya ari mayuh bengkah saksi ti dituliska dalam Bup Kudus ti kitai meda ba Mark pasal 16 ayat 9. Iya tumu pagi hari Minggu, lebuh Jesus udah angkat ari mati, iya pegari terubah ngagai Maria Magdalene ti udah alai iya muru tujuh iku antu. Jadi murid iya nyadika saksi. Ya, Tuhan Jesus nya udah angkat baru ari pemati. Lalu dalam John 8, Injil John pasal 8 ayat 10, iya Jesus bediri lalu bejaku enggau indu, Ni bala sida nya tadi? Kati orang nadai udah ngukum nuan? Indu nya nyaut ba ayat 11. Indu tu udah ditemu ngereja penyalah ulih orang ke tuai adat, orang ke megai Taurat maya nya. Nyadi iya nadai ulih bejawap agi. Sigi tai salah aba nitihka adat dunya tu. Tang lebuh dibai ngagai Jesus, indu nya nyaut nadai Tuhan ba ayat 11 lalu ku Jesus bejaku, Aku pen enda ngukum nuan. Mupuk meh nuan, tang anang agi bedosa. Tu siti tanda kuasa enti Jesus nyenda angkat ari mati. Tentu amat munyi ku jaku Tuhan ba ayat 14 nya tadi, pengarap kitai sia-sia. Ya. Nya alai kitai meda pengidup kitai orang ti arapka Jesus Kristus bisi reti laban Tuhan nya idup. Ya kitai ninga lagu ya idup tu bisi reti laban Tuhan aku idup. Ya nya alai lalu kitai mega enda mati baka ke dijanjika iya enti kitai arap sereta ngasika jaku Tuhan. Ngerejaka jaku Tuhan, iman kitai idup, nya meh ti ngerinduka ati Tuhan menyadi. Nya alai di dalam Hebrew pasal semilan ayat 14 ngenangka baka ni ku Tuhan Yesus nya. Meri kitai pengharapan tauka pengadang. Iya meri kitai pengharapan tauka pengadang ba ayat 14, Hebrew semilan ayat 14, Tentu balat agi ga darah Kristus ti udah nyerahka diri ulih Roh Kudus nyadika piring ti nadai penimpang ngagai Allah Taala deka nuchi ati kitai ari pengawa ti jai ti ngujungka ngagai pemati, ngambika kitai ulih betuaika Allah Taala ti idup. Nyadi Tuhan Jesus ti ngeselan kitai menyadi ari penyai, ari dosa-dosa kitai ti beukumka pemati. Iya munyi ku aku minggu nyin kemari, iya semina Tuhan Jesus aja ti ulih berindik aba kuasa darah Kristus. Aba darah Jesus aja kitai ulih iya keselamatan laban nya ke ngampunka kitai. Iya laban nya ke iya ulih uhh nuchi kitai. Ngenselan kitai ari semua penyai kitai. Ti kitai meda ba satu Petrus ya satu Petrus pasal satu ayat 19 bacha iya munyi tu, Tang ngena darah Kristus ti berega baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik. Tu meh Pemesai reti Paskah ke semua kitai menyadi, laban lebuh kitai ngelala reti pemati Tuhan Yesus di atas kayu regang, nganti kitai ti bedosa awakka kitai enda mati lalu bulih pengidup ti meruan ti udah disemayaka Tuhan ke kitai. Nya alai iya kenang kitai iya taja pen Easter tauka Paskah iya kira ka berapa hari da di mua kitai hari lima tu ila tang laban kitai begempuru rumah malam tu aku gaga bendar ati bisi awak endur nerangka. Reti hari ti diberi kalender perintah kitai di Malaysia tauka di seluruh dunya cuti awam iya nya Good Friday iya dan nya uhh kitai mega uhh bisi uhh diintu iya ulih uhh gereja-gereja. Ya enti sema ya kitai enda di uhh beri perintah ti nagang kitai betugung bebala mayuh. Nyadi agi kitai enda diintu bebala mayuh taun tu tang Easter kitai tauka sambut Easter kitai taun tu diintu kitai di rumah. Ya kitai bela besampi, ya kitai bela ninga ke jaku Tuhan. Nyadi berengkah ari lemai tu aku deka ngenangka ya pemati Tuhan Yesus nya sigi chukup besai reti ya ke kitai orang ti arapka Tuhan Yesus Kristus. Laban enti kitai meda enti enda ulih ketegal Jesus nya. Mati, angkat baru, ka kitai nadai pengidup. Laban baka benih ti ditanam ngagai tanah, iya dulu ditumbakka ke dalam tanah. Nya pemati Yesus. Udah iya ditumbakka benih nya tadi, baru iya tumbuh, baru iya nyadika berekat ngagai utai ti ngelingi iya. Kan lebuh benih nya udah tumbuh. Ke nya mega Jesus, lebuh iya udah mati nanggung semua dosa kitai, darah iya ngenselan kitai, lalu mega nyentukka litan telih iya, iya ngagai orang ti arap amat-amat ke Tuhan. Oh sida iya suman ya laban litan litan telih iya nitihka sebut ba bup Nabi Yesaya 53 ayat 5. Nya alai tu kebuah lebuh kitai meda ba batu nisan orang ke udah mati iya nya selalu dituliska John 11 tu ayat 25 enggau 26. Jesus lalu bejaku ngagai Marta, ya, bejaku ngagai iya, iya nya Marta, ya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ti arapka Aku deka idup taja pen sida iya mati. Lalu ayat 26, lalu semua orang ti idup lalu arapka Aku enda mati. Kati nuan arapka nya? Pia ku Jesus ya madah ngagai uhh Maria. Ya laban lebuh maya nya ya sida iya bisi rabat ya ku iya enti nuan bisi ditu Tuhan ku iya tentu ya menyadi kami enda mati ku iya. Tang ku Tuhan ya semua utai tu awakka nama Tuhan dimuliaka. Ya nyelai taja pen Tuhan nadai maya nya tang orang ke udah mati mega ya diangkatka Tuhan Yesus ba mua sida iya. Nyelai menyadi tu nandaka Jesus pengudah iya mati baru iya nerima kuasa iya uhh lalu iya ngereja mayuh pengawa ajih iya. Lebuh iya entadi uhh nengahka orang ti arapka iya. Ya kitai meda di serata dunya iya mayuh orang ti arapka iya bisi nya dipilih iya nyadi nabi, iya bisi nya dipilih iya nyadi pengajar, iya bisi nya dipilih iya nyadi orang ti nelah iya mimpi, iya nelah bana buat. Iya enda sama pemeri Roh Kudus ngagai setiap iku kitai. Tang dalam semua utai nya, Tuhan bisi tuju magang kena Iya ngayanka kuasa mulia Iya ngagai orang ti arapka Iya. Nya alai, tu meh reti iya Easter ngagai kitai menyadi. Iya, jaku Tuhan tu pandak laban tu gempuru rumah. Iya, kitai deka besampika setiap ruang bilik. Iya malam tu, awakka Tuhan nyertai semua ruang bilik kitai di dalam gempuru Iban. Awakka kuasa Tuhan dalam awak ti uhh siga bansa tu iya awak ti enda tentu manah iya menua kitai regau iya menua kitai benung uhh dikerekai penyakit ti dikumbai iya corona virus. Nyadi penyakit tu chukup bisa iya munyi ku aku iya ngelama tu. Nyadi semina enggau sampi meh iya kitai ulih nyaga diri iya kitai ulih minta Tuhan nyeliahka kitai iya ari semua kuasa-kuasa ti benung nuntung orang di seluruh dunya tu. Iya nyadi arapka ka Jesus Kristus lalu kitai bulih pengadang ti manah agi laban lebuh kitai diau kitai bela. Bendar besampi iya lebuh kitai diau, kitai mega ngambi awak bepuasa lalu enggau penyemak kitai ngagai Tuhan lebuh kitai tadi iya uhh datai ngagai Tuhan enggau sampi enggau peminta kitai enggau sebana kitai, kitai nemu Tuhan sigi enda. Ngelengkaka kitai menyadi. Nya alai anang mega kitai kelalu irau ya taja pen orang di dunya ti nadai pengarap sigi chukup irau ya laban sida iya nadai orang ti disadang ulih nyaup sida iya. Ya nya alai kitai meda orang teguran ngapa ya meli utai kelalu mayuh ya utai enda temu betuku utai ke enda diguna pun. Iya dibeli mayuh-mayuh iya tang uhh ka kitai orang ti bisi pengadang kitai iya mikir ka nya utai nya enda patut Tuhan ngelak ka utai nya kelalu tusah ari ke ulih tat ka kitai. Iya laban janji Tuhan sigi uhh meruan ngagai kitai iya penguji sigi bisi belama iya besilih ganti. Tang setiap penguji nya enda kelalu berat ari ke ulih ditatka kitai. Nya semaya Tuhan ngagai kitai. Nyadi terus meh kitai ngintu pengarap kitai menyadi enggau manah ya awakka jaga lindung Tuhan ya seruran enggau kitai. Nyadi arap kitai bela ngambi awak besampika ruang bilik kitai. Iya besampika sida ke sakit, besampika semua utai ke dipeguna kitai. Iya besampika beserah ngagai Tuhan. Iya besampika sida ke betugas iya di hospital, iya betugas di sempadan, betugas uhh bala uhh pertahanan, bala polis, iya semua. Agi betugas iya kitai mega mai sida iya di dalam sampi kitai. Iya laban kitai pechaya iya semina jari Tuhan, iya kuasa Tuhan iya ti ulih uhh meri kitai pengelindung, iya meri kitai iya magar kitai, ngintu kitai iya ba dunya ti benung berenyang baka ke diatu. Aram kitai bela besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Apai kami ti di serega, Allah Taala ti kudus, Allah Taala ti kami kemesaika, Allah Taala ti kami kemuliaka, lemai tu Kami ngingatka setiap ruang bilik kami ke benung gempuru online lemai tu. Awakka jaga lindung nuan Tuhan atas semua kami. Awakka berekat nuan Tuhan enggau chukup utai ke dipeguna kami Tuhan semanjai kami ke enda ulih gawa tu Tuhan Yesus. Kami besampika pemegai menua kami. O berekatka sida iya awakka ati sida iya sinu, awakka ati sida iya kasih, awakka pengasih ke ari Nuan Tuhan nurun ke dalam ati sida iya, awakka lebuh sida iya ngenangka, O kami ke enda ulih mindah Tuhan, O enda ulih uhh ngiga utai ti dipeguna kami tetiap hari, enda ulih ke kebun. Kami enda ulih mega ngabas utai ke tupi kami. Nya alai kami Tuhan bepanggai Iya ba berekat-berekat ke disediaka menua kami baka saup perintah ke meri hukuman ngagai supermarket ke tebuka oh ngagai stok beras ke bisi iya ngagai stok-stok utai dempa. Ti diudar sida iya awak ke chukup dipeguna kami sekumbang kami ke diau tu Tuhan. Oh terima kasih Apai. Kami muji nuan Tuhan. Awak ke jari nuan mega Tuhan ti bekuasa ngerai ke sida ke sakit Tuhan Jesus. Oh baik ke nama pemedis sida Tuhan. Kami enda nemu Tuhan kami mega. Besampi ke sida ti detan. di sepital, oh sida ke sakit ba rumah diri empu, dini-dini endur raban kami Tuhan ti begempuru Iban tu bisi enda nyamai bisi sakit Tuhan nuan mega ti ngeraika sida iya. Awakka kuasa pengerai nuan Tuhan nurun atas tubuh sida iya malam tu Apai. Kami mega oh nyerahka semua bala dutur, bala nas, oh bala sedadu, bala polis iya ke benung betugas malam tu Tuhan ke dalam jari nuan. Awakka nuan ngelindung sida Tuhan. Beri sida iya hari ke manah. Oh beri sida iya Tuhan pengelandik kena sida iya ngalahka semua kuasa-kuasa munsuh, kuasa-kuasa pemetang ti benung nuntung menua kami lebih lebih agi penyakit ti chukup bisa oh nganu nyawa benung munuh mayuh nyawa ti udah lenyau udah lesi iya udah midang Jabah penyakit tu apai. Nya alai kami sigi nadai utai bukai endur kami bepegai, endur kami manggai ke pengadang kami. Kami orang ke arap ke nuan Tuhan sigi tai beserah penuh ngagai jari nuan Tuhan. Awakka pengasih nuan Tuhan ngibun kami ngelindung kami. Kirum ke bala malaikat nuan Tuhan bepeletun bejaga ngelingi rumah kami. Awak ke dijauh ke ari igi virus corona nya. Awak kami Tuhan ooh awak ka uhh kuasa uhh penyakit ti ngelekai nya ooh enda ooh mansa menua kami Tuhan biuh ka igi biau penyakit nya ngagai uhh menua bukai. Awak ka dibuai kami ke dalam tasik ti besai. Oh enti nya ari Iblis, enti nya ari kuasa-kuasa Sitan, enti nya ari kuasa-kuasa ti bisi orang ngirumka Tuhan, asuh sida iya pulaika ngagai orang ti ngirumka nya, iya nya apai sida iya Iblis. Awakka Utai nya badu agi ngelekai di seluruh muka bumi tu Tuhan. Ampunka semua penyalah kami Tuhan. Awakka semua utai ti enda ngenyenangka ati Nuan Tuhan Jesus. Oh sekali baru dilunsur oleh kuasa darah Nuan Tuhan. Awakka kuasa darah genselan Nuan Tuhan ngelepaska menua kami, ngelepaska bansa kami, oh ngelepaska negara kami Tuhan. Terima kasih Apai. Kami muji Nuan Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan kami ti pemadu tinggi, Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amin. Nyadi menyadi. Ti dikerinduka Tuhan, gempuru kitai online nangka tu, Tuhan merekatka kitai semua. Puji Tuhan.